In this lesson, we will listen to one simple story in French. It is perfect for all beginners. We will listen to the story with subtitles, then we will go through the story with translation. We will then listen to the story without subtitles or translation. Finally, we will listen to the story again at one point, 3 times speed, to reinforce the lesson. Claire habite dans un petit immeuble calme, dans une rue tranquille. Chaque jour se ressemble et elle aime cette routine. Mais un matin, quelque chose change. Elle entend un bruit inhabituel dans le couloir. Des pas lourds, un sac qui tombe, une porte qui grince. Curieuse, Claire ouvre la porte. Devant elle se tient un homme qu'elle n'a jamais vu. Il porte un grand sac de voyage et tient une plante verte un peu abîmée. Il a l'air fatigué, mais il sourit timidement. « Bonjour, je suis le nouveau voisin, dit-il. »« Enchanté, répond Claire. Je m'appelle Claire. Le voisin s'appelle Nils. Il vient d'une autre ville et vient d'emménager seul. Il explique qu'il est un peu perdu et qu'il ne connaît encore personne dans l'immeuble. Si tu veux, je peux t'aider, propose Claire. Nils hésite un instant, puis accepte avec un sourire reconnaissant. Ensemble, ils montent les escaliers. En marchant, ils parlent de leur vie, de leur travail et de ce qui les a amenés ici. Dans l'appartement, Nils remercie Claire plusieurs fois. L'endroit est presque vide, mais il commence déjà à se sentir chez lui. Avant de partir, Claire sourit. Bienvenue dans l'immeuble. En refermant sa porte, Claire se rend compte d'une chose. Parfois, une simple rencontre peut changer une journée ordinaire. Now let's listen to the story with translation. Try to listen and repeat after the presenter. Claire lives in a small, quiet apartment building. Every day feels the same, and she likes that routine. Claire habite dans un petit immeuble calme, dans une rue tranquille. Chaque jour se ressemble et elle aime cette routine. But one morning, something changes. She hears an unusual noise in the hallway. Mais un matin, quelque chose change. Elle entend un bruit inhabituel dans le couloir. Heavy footsteps, a bag dropping, a door creaking. Curious, Claire opens the door. Des pas lourds, un sac qui tombe, une porte qui grince. Curieuse, Claire ouvre la porte. Standing in front of her is a man she has never seen before. He is carrying a large travel bag and holding a slightly damaged green plant. Devant elle se tient un homme qu'elle n'a jamais vu. Il porte un grand sac de voyage et tient une plante verte un peu abîmée. He looks tired, but smiles shyly. Hello, I'm the new neighbor, he says. Il a l'air fatigué, mais il sourit timidement. Bonjour, je suis le nouveau voisin, dit-il. Nice to meet you, Claire replies. My name is Claire. Enchantée, répond Claire. Je m'appelle Claire. The neighbor's name is Niels. He comes from another city and has just moved in alone.
Le voisin s'appelle Niels. Il vient d'une autre ville et vient d'emménager seul. He explains that he feels a bit lost and doesn't know anyone in the building yet. Il explique qu'il est un peu perdu et qu'il ne connaît encore personne dans l'immeuble. If you want, I can help you, Claire offers. Niels hesitates for a moment, then accepts with a grateful smile. Si tu veux, je peux t'aider, propose Claire. Niels hésite un instant, puis accepte avec un sourire reconnaissant. Together, they walk up the stairs. Ensemble, ils montent les escaliers. As they walk, they talk about their lives, their jobs, and what brought them here. En marchant, ils parlent de leur vie, de leur travail et de ce qui les a amenés ici. Inside the apartment, Niels thanks Claire several times. The place is almost empty, but he already feels more at home. Dans l'appartement, Niels remercie Claire plusieurs fois. L'endroit est presque vide, mais il commence déjà à se sentir chez lui. Before leaving, Claire smiles. Welcome to the building. Avant de partir, Claire sourit. Bienvenue dans l'immeuble. As she closes her door, Claire realizes something. Sometimes, a simple meeting can change an ordinary day. En refermant sa porte, Claire se rend compte d'une chose. Parfois, une simple rencontre peut changer une journée ordinaire. We will now listen to the story without subtitles or translation. See how many new words and phrases you understand. Claire habite dans un petit immeuble calme, dans une rue tranquille. Chaque jour se ressemble et elle aime cette routine. Mais un matin, quelque chose change. Elle entend un bruit inhabituel dans le couloir. Des pas lourds, un sac qui tombe, une porte qui grince. Curieuse, Claire ouvre la porte. Devant elle se tient un homme qu'elle n'a jamais vu. Il porte un grand sac de voyage et tient une plante verte un peu abîmée. Il a l'air fatigué, mais il sourit timidement. « Bonjour, je suis le nouveau voisin, dit-il. « Enchanté, répond Claire. Je m'appelle Claire. Le voisin s'appelle Niels. Il vient d'une autre ville et vient d'emménager seul. Il explique qu'il est un peu perdu et qu'il ne connaît encore personne dans l'immeuble. Si tu veux, je peux t'aider, propose Claire. Niels hésite un instant, puis accepte avec un sourire reconnaissant. Ensemble, ils montent les escaliers. En marchant, ils parlent de leur vie, de leur travail et de ce qui les a amenés ici. Dans l'appartement, Niels remercie Claire plusieurs fois. L'endroit est presque vide, mais il commence déjà à se sentir chez lui. Avant de partir, Claire sourit. Bienvenue dans l'immeuble. En refermant sa porte, Claire se rend compte d'une chose. Parfois, une simple rencontre peut changer une journée ordinaire. Finally, we will listen to the story at 1.3 times speed. This helps to reinforce the story and train your ears to understand the language. Claire habite dans un petit immeuble calme, dans une rue tranquille.
Chaque jour se ressemble et elle aime cette routine. Mais un matin, quelque chose change. Elle entend un bruit inhabituel dans le couloir. Des pas lourds, un sac qui tombe, une porte qui grince. Curieuse, Claire ouvre la porte. Devant elle se tient un homme qu'elle n'a jamais vu. Il porte un grand sac de voyage et tient une plante verte un peu abîmée. Il a l'air fatigué, mais il sourit timidement. « Bonjour, je suis le nouveau voisin, dit-il. »« Enchanté, répond Claire. Je m'appelle Claire. Le voisin s'appelle Niels. Il vient d'une autre ville et vient d'emménager seul. Il explique qu'il est un peu perdu et qu'il ne connaît encore personne dans l'immeuble. Si tu veux, je peux t'aider, propose Claire. Niels hésite un instant, puis accepte avec un sourire reconnaissant. Ensemble, ils montent les escaliers. En marchant, ils parlent de leur vie, de leur travail et de ce qui les a amenés ici. Dans l'appartement, Niels remercie Claire plusieurs fois. L'endroit est presque vide, mais il commence déjà à se sentir chez lui. Avant de partir, Claire sourit. Bienvenue dans l'immeuble. En refermant sa porte, Claire se rend compte d'une chose. Parfois, une simple rencontre peut changer une journée ordinaire. If you like our stories for learning French, please like, subscribe, and comment what you learned on every video. Until next time, à bientôt.